dushimira izina ryawe. Tumeona mkono wako. Asante. Wewe ni Mungu. Dushimira imbaraga ugira Mana. Ukisema ndio Baba, nani awezaye kupinga? Nani awezaye kupinga? Nani? Melande la fore des encore. Kupinga. Peperi des olomari de gaz. Wewe ni Mungu. Lovari des olobai. Ngwino imbaraga zawe zigaragara. Ngwino ushake bwawe buze mu izina rya Yesu. Woga ni wa nini Baba? Upo. Imana ikora igitangaza. Upo Bwana wa mabwana. Ibi bintu bipfundikiranije wa Mana. Uze kubipfundura mu izina rya Yesu. Upo Moko. Uze kubipfundura neza mu izina rya Yesu. Upo wewe ni Mungu. Lovari des approche. Ibi bintu wa Mana. Upo wewe ni Mungu. Uze kumvikana neza. Umesema. Ikintu kigisima. Utatenda. Ikizimbaraga. Ikigisima. Ikizabarwa. Wewe ni Mungu. Belande la zoro mariga. Simimi ninasema. Ni Mungu aliyesema. Nguvu zako. Bana urakoze. Asante kukoza ibintu bikomeye. Asante. Tukweretse amaturo atanga uheze umugisha. Asante. Ijambo ry'Imana tugiye kumva. Tubyumva n'imbaraga n'ubutwari. Ariko ibi bintu bikingure. Hanyuma ibi bintu kurengwa amaburo apfuye, ushiremwa amaburo mazima. Hanyuma wa Mana ubwoko bwabone butabaza. Uyu munsi iki gisima wa Mana we turacibiramo. Iki gisima wa Mana we tukivemwe dukize. Iki gisima wa Mana we tukivemwe ibibazo bikemutse. Iki gisima wa Mana we kiyava ingo zacu zubakitse. Iki gisima wa Mana we kiyava ubuzima buhindutse. Iki gisima wa Mana we kiyava amadeni ashize. Iki gisima wa Mana we kize kimara amadeni yose. Iki gisima wa Mana we kize kimara ubukane. Iki gisima wa Mana we melande la zoro variga. Asandi ko kutwumvishije. Reka dukomere Imana amashyi menshi twakira ijambo ry'Imana.